Fa so malɛ malɛ nɛy ti naath, cɛ nɛr kɛ malɛ yɛn diaal. Ga̱a̱c diaal ti ca thi̱n. Fa ya gɔrä bä ben yɛ kɛ video. Kɛ video mɔnɛ is like information. Mɛ gɔrä bä lar yɛ. Fa ya jama kä Uruba wan mɛnɛ. Tɛkɛ nɛy te mujrimin te la nak nak kɛn. So kɛ nɛy tɔnä. Ya kä kap. Kä kap in kap kɛn kɛ. So ya nɛy ni jɛn Kuoth bä ni yɛ lar ɣöö nɛy tinɛ maybe i̱ bi continue kɛ näk na la nak kɛn nak kɛn. Maybe dee ran ɛ car ɛ Uruba mi yi ben thin ɛ is like a safe kä ji̱. Kɛ deri gui yɛr ma thilɛ nɛy te tɔk dee la criminal te dee lät te jiɛ dee kä lar kɛn kä Europe ɣɔnɛ. So Europe ɛ nyɛn dhɔr bi ta mafia kä world kɛɛliw. Nɛy te la nak kɛ nak kɛn nɛ wal, nɛy te la nuŋ kä African ba kä bɛ lɛ nɛ gut tun kɛn. Nɛy te la yuɔth kä African kɛn. So mi la kɔk kɛ na kä Africa, and then kɛn nɛy te la wa na kɔk kɛn mi dana ba na kul nuŋ wa na bi bɛ lät as a chan kɛ slave. Kä thok kä wa̱i̱ni. Fa ɛn täämɛ ya ku ri̱i̱r kɛn gɔaa ya päl ɛnɔ kɛn. Ya ku ri̱i̱r tɛ duɔthkiɛn ti la yani lar kɛn ɣöö ya ben ɛ bek kɛn a täämɛ kɛ rɛy yiër ya rɛy diɛn jiɛ can. So mɛ ya jiɛ kɛn ji̱n miskin si document. Thilɛ ciɛ muɔɔr maybe ti te wanɛ. So ba i̱ käp ɛ kɛn. Kiɛ ba i̱ pɛl ɛ kɛn, ba i̱ käp ɛ kɛn kɛ guur kɛ dhɔr mɛ tɛk ɛ kumɛ kɛ tɛk ɛ camera wani. Ba i̱ pɛl ɛ kɛn maybe bikɛ ruac kɛ ji̱ na gɔaa. So bikɛ ruac ji̱ na gɔaa, kä ruacdiɛn kɛ ji̱ na gɔaa ba i̱ wä kɛ dhir kɛn. Naŋ kɛ ruu na kɛn, naŋ kɛ ruu ku, naŋ kɛ kua pua̱nydu yɛ ta̱a̱ lar kɛ kä Libya, yɛ ta̱a̱ lar kɛ kä Misir. So lar kɛ kä Europe wanɛ bä. Wi̱i̱ ŋa̱cni wä maybe i̱ cop gua̱a̱mɛni is tough for you. So you also need to be careful wanɛ mɛ. Ti̱ti̱ te nɛy ti kɔn nyier kɛ na tɛn a duɔ̱ɔ̱pdiɛn. Nɛy ti nyier kɛ ji̱ kɛn maybe ba ilɛ wä bap kɛ arabia raan, maybe ba ilɛ bär kɛ musadas kɛn bä. Te thi̱n ɛ nɛy tɔ̱. So te nɛy da̱ŋ rɛw, nɛy da̱ŋ rɛw ti nɛnɛ thuɔrkiɛn nhial gua̱a̱mɔ. Nɛy tɔ̱ kɛ mujrimin ti nak kɛ nak kɛn. Kɛ especially män, ka̱p kɛn män ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛn män ti kɔn bäkɛ rɛy yiër. Ti ŋa̱ckɛ kɛn thil kɛ awrɛk kɛ thaban kä Europe wanɛ mɛ ram mi thil awrɛk näkdɛ kɛnɛ näk jiök, they are the same. Nak kɛn jɛ bäth thilɛ investigation mi di̱t mi lar kɛ thi̱n ɛ kumɛ, thilɛ yay go̱o̱r, thilɛ mɛ go̱o̱r kɛ jiök kumɛ yɛ ta̱a̱ ɛn la tuɔɔk kä kali all the time. Ɛn migrant kɛ rɔ bar lɛ yath kɛni, bar lɛ lɛli la go̱r kɛn ram in, maybe la go̱r ni bäth yɛn a bi näk kɛ ŋuɔ̱ny ba go̱r ɛ ba kuny ni bäth kumɛ ben ni time wä kuny ni raan. Thilɛ mɔ thiee kɛ kui̱du, thilɛ mɔ lär kɛ kui̱du. Kɛ ɣöö thil yi document kä ta̱a̱ na ji̱ yi ji̱n gar dhɔaar mɛn bä. Fa thaban nɛy da̱ŋ rɛw tɔ nɛnɛ thuɔrkiɛn tɔ kɛ tough criminal. Yikɛ jäny nɛnɛ a tekɛ run diaal nak kɛ nak kɛn. Kɛn ɛ nak kɛ kɛn nak kɛ nak Africa nɛ kɛn. So yi Kuoth jɔw yi ri̱r. Kɛ ɣöö ya nyamä mɔ nya France ya käpä kɛn. Nyamä mɔ nya France ya käpä kɛn. Mi däk piny kɛnɛ ciekɛ, kɛnɛ cɔwdɛ, I mean. So ya nyamä ya la wä jiɛ kɛn ya wä pɛlɛ kɛn, ya wä naŋ cäŋɛ kɛn. And then ya tɛlajɛ diɛn wä jiɛ. So mɔ nɛnɛ mɔ tɛlajɛ kä tɔ te thi̱n dɔ kɛ ri̱ŋ nath. Kɛ ri̱ŋ nɛnɛ ti kɔn ɛ nak kɛ kɛn. Fa yi nyamɔ yɛ cieŋ wä jɛ, and then yɛ kumɛ yɛ lɛ wä report, then yi kumɛ ben ya camera ni kɛn cɛ kälo kɛ wä wee kɛ naŋ nyalɛ kɛn, mɛni mɛ a cien yɛn a wä jɛ, kɛ a tɛlajɛ diɛn a wä jɛ, thiaŋ nɛn kɛ ri̱ŋ nath bäth kɛn. Na lar kɛn ŋu kɛn, ca kɛ camɛ kɛn, lakin naŋ kɛ ruukiɛn, naŋ kɛ kua pua̱nydiɛn kɛn. So tɛ te wa lönɛ kɛ wa kä kua kɛn, wa kä jiɛn yio̱w kɛn. Thaban ŋa̱c jɛ ɣɔn ɛn kua pua̱ny na kä Europe wanɛ mi yi ben. Yani time mi lar kɛ ji̱ kä document ni. Ka ithiec ni ji̱ maybe ji̱n mi wi̱i̱ li̱w. Maybe ba kua pua̱nydu ba kä ri̱t ram ba kä maybe, yani ku allow no ba kua pua̱nydu ba kä naŋ ba kä replace kä ram mi dɔ̱diɛn. Maybe ci cueny de jiɛ ram mi go̱r riɛm ram mi go̱r tɔ diaal a tɔ. So lar kɛ ji̱ ni mɔ. I don't know mɛ jɛn dhɔr mɛ kärɔa mɛ ta̱a̱ thi̱n. Aŋot ka inɛ kam warak mɔ cɔal a carte d'identité ba sign thi̱n ni nɔ mi wi̱i̱ wä li̱w ba kua pua̱nydu ba kɛ woc kɛ nadi. Mi yɛ lo̱ bi yɛ lo̱. You know, thiec kɛn ɛ ji̱ nɔmɔ and they don't know a name bi wä li̱w thi̱n. So diri kui̱ nɛy tɔ̱nä kɛ nɛy te criminal. Kɛn i̱ te mujrimin kɛ ɣöö mi thiecikɛ ji̱ kɛn ɛn ɣöö ji̱n mi wi̱i̱ wä li̱w ba kuak pua̱nydu ba kä woc ba kä thöp ram mi dɔ̱diɛn kiɛ bikɛ te ji̱ nɔ. Kualɛ ŋa̱c kɛn di maybe dɔ̱ŋ ci dee dɔ̱ŋ kä Europe ɣɔnɛ. Kä ŋa̱c jɛ di kɛn ɛn ɣöö maybe bi li̱w nɛy. Ɛn jɛn ɣöö pɛl nɛn i̱ te näk kɛn a kɛn. Kɛn i̱ te mujrimin. So mɛ kualɛ lar yɛ ɣöö you guys pay attention. Kɛ ta̱a̱ nan in tek yɛrɛ Europe guamɛ. So Europe yɛ safe anymore. Duni ni wä bas ni warak in ti kɔn la la kam kɛ na mɛ ni ji̱ ram a ini bi warak na la kam kɛ ji̱. Ɛ warak mɛ go̱o̱r kɛ ni jɛ wä ba ŋa̱c yɛ ram na ni mushakil mɛ ni lɛl ŋa. Ba ilɛr kɛ basmat, ba ilɛr kɛ ti diaal kɔn ba kɛ lɛr ji̱. Ɛn gua mi wä thin kɛ ɛn gɛl khata mi ilar. No̱o̱ŋ ɛ shodu bɛ ino̱o̱ŋ kɛ li̱w mɛ ni sura du. Then ba ŋa̱c kɛ ni ram na ni mushkila mɛ ni yɛ lɛl. Ɛŋa. Kä ta̱a̱nɛ haja, mi ci nyieny kɛ raan bä bi rɔɔd wä jiɛ wä ji̱n ɛ ji̱ ram ma inɛ bi puc ciɛ ji̱ ram dhɔaar ɛmɛ cäŋ ba imuc document. Like 5 years ba wä ri̱r kɛnɛ la wä yila gat dhɔaar. Yila gat dhɔaar yɛn. Kä nɔmɔ ciɛ Europe kärɔaarɛ kɛɛliw wee mini America wee mini wi̱i̱ tɛ wä kiɛni. So tiɛɛrɛ rɔɔdun rɛy täkä nani tɛk na kä Europe wa mɛnɛ. Kä dee la rɛ ɛn kɛn wi̱i̱ diaal ɛn wi̱i̱ la rɛ ti ni kɛ diaal. Wi̱i̱ mɔ sɔp ni jɛn Sudan kärɔaarɛ mɛ jɛ. You know. So wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ riɛɛr ɛlɔ̱ŋ. Ɣɔw tɛ ta̱a̱m di na bä za̱a̱t bath kɛ ya wen yɛn a ŋäc fek ɔ iran ɛ maar. Kä yɛ ŋäc wen yɛ wä thi̱n. Ruac ni te mɛ a ran yiɛn kɛn. Ca mal jɛ, ya jɛ kɛ ɣöö te nin kä thi̱ji̱n kɛn ɣöö ya wä wec ni rok kɛ kɛn ɣöö ya naŋ ni kɛ bä. Ciɛ nɛn, li̱ŋ ni ɣöö bäth plan ya yiɛn kɛn cäŋ kap kɛn jɛ kɛn. Bäth. Bä maar ɛn ɛ ran. Kä min dee la diɔ̱k giɛn ɛ wä naŋ kɛ gaat na kɛn. Especially yɛn nɛy ti kɔn tɔ män, ti kɔn tɔ män wari, ti kɔn tɔ single mothers, ko especially ku concern kɛ single mothers ɛlɔ̱ŋ. Naŋ kɛ gaat ku life kɛn. Ko mɛ ji̱n single mother kä ti Europe guamɛ. Ŋäcni jɛ nɔn duelun ba moc kɛ mi cɔalɛ smoke controller. Ɛn smoke controller mɔ, lath kɛ thi̱n la wä jɛn go̱o̱r ni wä bäth, maybe mi tɛ tuɔl mi jiɛn i̱ karab rɔɔdɛ ruɛy, kiɛ ya thal i̱ halɛ dun waŋ, kiɛ ŋut tedi, so nɔmɔ bɛ tuɔl bɛ observe, and then bɛ tuɔl mɔ, mɔ wɛ lɛl bɛ ishara bɛ nɔŋ nɛy ti kɔn la yieny kɛ cieŋ kɛn. And maybe tekɛ cieŋ mɔ waŋ, and then bikɛ ben, ba bi check up kɛn, bikɛ ben kɛ riath kɛn, then ba bi check ɛn ɣöö puc tɛ gua̱a̱m mɔ waŋ wala thilɛ gua̱a̱m mɔ waŋ bɛ nɔŋ mini location dɛ. But ɛn smoke controller puɔ̱nydɛ, mɛ ca lath i̱ duëëlu, ji̱n, cië mɔ te gaat ɔ, gaat da̱ŋ rɛw, gaat da̱ŋ diɔ̱k. Tekɛ camera, tekɛ hiding camera mɔ te rɛydɛ. Mi ci ŋäc. So bi ŋa̱cni ɣöö ni ɛ jɛn mi nan la muc ni toll control. Thilɛ camera mɔ te thi̱n, thaban kɛ camera ɛ haja mi di̱i̱t nɛn kɛ jɛ, kä maybe di ri mir ɛn ɣöö nɔmɔ camera. Ca bi kɛ lɛl nɛ, then ba kɛ tɔw ɛn camera ɔn tɔɔdɛ kɛn, ba tɔw kɛ smoke controller mɔ. Ɛn gaat ku mi̱th kɛ wäär, kiɛ duäc kɛ, kiɛ cieŋ kɛ jiäk, nɛn kɛ ji̱ kɛn, everything, every record. Ɛn ɣän da̱ŋ kɛ duel gɔ̱rä, they see you. Te diaal cät ti kɔn lɛ ri rɛy duëël wä kɛn gaat ku ŋa̱c kɛ kɛ kɛn. Kä baden nizam Urubin ɛmɛ, yani man cieŋ tekɛ duëëlɛ. Te gaat tekɛ duëël yɛn, you know. Mɛ gaat ti lɛm ɛmɔ tekɛ duëël yɛn golä. So bi man cieŋ bɛ te duëëlɛ. Kɛ jɛn saladun, kɛ malbakdun. Ɛnɔ. So bi ɛ to̱o̱ni kɛ jɛn sala tekɛ smoke controller. Ɛn camera ba lath ni raar kɛn. Gueth nan kuɛl bɛ rɛy. Tekɛ camera thorɛ raar. So nɛn kɛ ji̱ kɛn nɔ jäl kɛl raan wala jäl ji̱ rɔadu wala gaatku naŋ kɛ ruɔŋ wala ji̱ kɛn naŋ. But rɛy duëël bä. Rɛy duëël. Kɛ ciaŋ inan ciaŋ in gaatku. Ti kɛ camera ma lath kɛ rɛy duëël mi cɔal smoke controller. Ɛ duŋ tuɔl ɔ puc, but tekɛ camera ɔ duŋ tit mi ca la rɛydɛ. So nɔmɔ ya thun gaat na diaal naŋ kɛn. So bia goro bia rɔdun tir. Kɛ nɛy ti kɔn ku ɛ diɛl kɛ lɔŋ. Kɛ nɛy ti kɔn in tɔ single mothers. Maybe ram ma jolɛ ɛn ɛ gaat kɛ thilɛ gua̱ndiɛn thi̱n. Kɛ nɛy ti kɔn in diɛl kɛ lɔŋ. Kɔn naŋ kɛ gar kä gat wä mi a naŋ European yië nyɔn nɛn nyɔ waŋdɛ. Nɛy ti nyin ŋuan kɛ Sweden yi gaat kɛn yi kɛ thuɔ̱k. Especially jur ti go̱o̱l kɔn. Kä thiec kɛ gaat ɛ kɛn ti naŋ kɛ gaat ti te cɔal social. Ba gar ba thiec kɛn kä gaat nuɔ̱ɔ̱ri kɔn lat kɛ kac kɛn. Ba jiɔ ya iduee muɔɔr, yes. Ya ilɛl nɛ ba gɔ̱a̱r piny kɛn ti lat kɛ gar mä tɔt. So ba confirm ala thuɔ̱k kɛn. Ba gatdu ba ri̱i̱t ni duel gɔ̱r yi wen yi ŋäc. Ɛn ɣöö ca naŋ nikä. So bi Kuoth Nhial bɛ te kɛɛl ɛ yɛ, and thank you so much.